เขาเป็นคนโมร็อกโกที่มาปัตตานีครั้งแรกผมก็เลยจะจับมาทำบางข้าวครัวเนี่ยส่วนใหญ่ผู้ชายโมร็อกโกจะทำกับข้าวเป็นเยอะมากผู้ชายแต่พวกเขาทำกับข้าวไม่อร่อย Today we're gonna cook a Moroccan dish called Gamila. มันเป็นอะไรที่ทำง่าย แต่ว่าพอกินแล้วมันอร่อยคือเหตุผลที่พวกเราถอดเสื้อผมลืมบอกแต่ว่าการแต่งตัวของเราเหมือนเป็นแฟนกันโอ้คนมันเริ่มแข็งแล้วดีจ้ะตัวเองวันนี้ผมอยู่กับเพื่อนของผมเพื่อนคนนี้เราเจอกันที่ประเทศจีนเขาเป็นคนโมร็อกโกที่มาปัตตานีครั้งแรกผมก็เลยจะจับมาทำบางข้าวครัวเนี่ยรายการชื่อว่าบางข้าวครัว this channel แล้วก็เขาชื่ออะไรยังไงจะทำเมนูอะไรเขาแนะนำเลย bro what's your name what you gonna do Alright, so I'm Alamin, I'm from Morocco. Today we're gonna cook a Moroccan dish called Gamila. Gamila Called Gamila, yeah. So since we don't have like that tagine, the traditional material that we will need, so we're gonna put it here. So everything's gonna be cooked inside this pot. amazing Gamila. amazing So for the Gamila, what we need actually, but you actually not gonna cook just Gamila what you gonna do this one oh, as well, juice in the end as well. Yeah. Okay, Moroccan juice. Gamila, Moroccan juice just mix everything called panache. Panache okay so what do you have now bro Okay, what we got? Oil, yep peppers black pepper. Okay, we got onions. Okay, sorry. Potatoes, garlic, eggs, carrots, and 2 tomatoes. We have bay leaf and we have salt. All the ingredients that Paprika. we need. Paprika. turmeric Turmeric, yeah. Yep. It's bayira. In English, I don't know, bro. I'm sorry. But it's bayira. Cilantro, I think. Cilantro. Oh, yeah. cilantro. Okay. All right. Tomato. You all Okay. good? And braised chicken, of course. Yeah, this is our main actor, bro. Yeah. And this for the fruit, and then for the juice. Okay, for the juice, we have, got 2 like- mangoes, bananas, 5 bananas, 3 oranges, and 3 apples. Okay, this is yours, bro. So what? Start. It's yours, bro. Okay, first the chicken breast. Okay, it's just for I'm gonna cut into. That's it. This size? Yeah, this size. Okay. Okay. You do something else. Let me finish this. You do it, but Let me do yeah. chicken. Okay, then we got the. All right. Have you never before tried any Moroccan food? No, never. Salah never cooked for me. He just show off like, okay, he is good in cooking. Put some oil. Nice. Colors. It is 1 spoon salt. Gonna put it, and then we've got paprika. Quite here. Quite here. Oh, yeah. All right. Then we got this one, turmeric. Okay, then we're gonna mix here. Can you put more oil, please, for me? Okay, so now I'm gonna put the chicken first. Here. Garlic is very important. All the taste come from garlic. And even orange juice, right? Like fruit juice, you put Orange garlic juice? as well. ทุกคนคือตอนเนี้ยแมลงวันหายไปเลยดู ผมใช้กาวดักแมลงวันอ่ะ มันตายเต็มเลย Okay, No. put some water there. Go. Come on. All right, that's good. Khalas? That's good, bro. That's good. This size? Yeah, good, good. You're good. Okay, there we go. Finish the onion. Pour it into the pot.คือเหตุผลที่พวกเราถอดเสื้อผมลืมบอก ไม่ใช่ว่าเราอยากจะอะไรสักอย่าง เพิ่งไปขึ้นเรือมาแล้วฝนตก Then you go like this. Sure.
So after we put the chicken, onions, potatoes, all the ingredients, we're gonna keep it for like 10 to 15 minutes. So now we're gonna cut potatoes and carrots into small pieces. This size?มันเริ่มแข็งแล้ว It's strong bro เอ้ยคือต้นโคนมันแข็งมาก So now we just after we're gonna cook juice and forget about the. Even this one as well. We're gonna Even finish this it. one, Yep. yeah. And what next? Thyme leaf? Yeah, we can put it now. It's okay. Just need it to get. That's it, bro. That's it. We're done. ส่วนใหญ่ผู้ชายโมร็อกโกจะทำกับข้าวเป็นเยอะมาก ผู้ชายไม่แต่พวกเขาทำกับข้าวอร่อย That's it. Now juice. We're gonna cut all the fruits. So we're gonna clean this So we're gonna clean this better. like this. Yeah. Okay. Put the bananas. That's for the juice. Yeah, คนโมร็อกโกตัด Or you can cut it and put it inside. Yeah, put all of it, all of it. Nice. Should try. What about we just put all of this? We put all of this, but then we just add them. Let's add them now. Try, Let's try. see if there is a plate. Sorry. Mangoes. That's What's so up? naughty. Oh, Simon. All good. I'm so sure. Yeah ไซดอร์ ใช้คำว่าใส่ไข่ก็ได้ มันจะสวยกว่า Thank you. Yeah. And then what? Lepas tu buat apa pula, Be? Ben buat apa? Do you have a bigger that one? Hmm, หอมมาก He's gonna put all of it maybe, yeah? Go. Alright.
ผมไม่เคยกินอย่างนี้เลย จะบอกคือเป็นน้ำสับปะรดแบบผลไม้รวมอ่ะแต่มันจะหนักกล้วยนิดนึงความเหนียวของกล้วยเนื่องจากว่ากล้วยมันเยอะกว่าเพื่อนพริกเบือกของความเป็นส้มเพราะเราใส่ส้มYeah. but pretty spicy bro Very spicy. Yeah. We put more turmeric. พอเราใส่ไอเทอร์มิกมากเกินไปอร่อยมากบอกไม่ถูกอ่ะมันเป็นสไตล์ของแบบของโมร็อกโกเลยไอเนี้ยเขาทำบางมากๆเขาบอกเขาไม่เคยกินเลยไอนี้กับขนมกับข้าวกินแต่ขนมปัง We already taste a lot of food here. ฮะ yummy ยัมนี่โอ้โหอร่อยมากขอบคุณมากโอเคทุกคนวันนี้เป็นวันที่ผมมีความสุขมากมันเป็นอะไรที่ทำง่าย แต่ว่าพอกินแล้วมันอร่อยโอเคทุกคนคลิปวันนี้ขอจบเพียงแค่นี้เดี๋ยวผมจะไปส่งเขากลับโรงแรมแล้วพรุ่งนี้เรามีกิจกรรมทำอย่างอื่นอีกแล้วเจอกันใหม่ครับบาย Say something bro Hello everybody. I'm Elamin. I just get started my YouTube channel. It's Elamin Word. You can see it below, and you're welcome to follow me. And thank you very much. And I hope that you enjoyed the video. Ciao.